Le son filtré va au troisième. Alors moi je sais même pas qu'il y avait un nouveau nom. Toujours une bonne raison de se faire la gueule, encore une bonne raison de se faire la guerre. Tout ce qu'ils veulent barricader, rester tout seul. La haine et la peur, les deux font la paire. Les fumiers d'en face porteront la faute, car quoi qu'on lui fasse, l'enfer c'est les autres à la gueule. Le pouce ton caddie à la chaîne. Pour les jours moelleux, même pas la peine d'y penser. Quand on voit dans la merde l'homme demeure un loup pour son frère. Ça ressemble à la jungle, parfois je me demande quel futur pourri doit nous attendre. Ça ressemble à la jungle, parfois je me demande quel futur pourri doit nous attendre. Sonnez l'alarme citoyen, sortez-vous les doigts du fion. Quelle que soit la façon, réveillons la nation, que cette ère de parure nous serve de leçon. Allons-y les enfants, cette fois nous voilà partis. Les violeurs d'espoir nous ont fait dériver. Ils se disent un pour tous, on les dit tous pourris. Trop tard pour gueuler, maintenant faut se lever. Entendez-vous lorsqu'ils partent en campagne, un à un vomir ces tristes candidats qui viennent se pavaner jusqu'en bas de chez toi pour refourguer leur château en Espagne. Que demande le peuple et des mains dans le sable, la vie dans la tête du premier jury. Leur discours répète aujourd'hui leur réclame la photo des délinquants aux enfants l'immigrés. Fier de trop français, mat le courage pour le fond un paquet d'appétit à voter. Putain de réalité, qui fait monter la rage. Sonnez l'alarme citoyen, sortez-vous les doigts du fion. Quelle que soit la façon, réveillons la nation, que cette ère de parure nous serve de leçon. Quelle que soit la façon, réveillons la nation, citoyen, que cette ère de parure nous serve de leçon. Democracy, apparatus, democracy, apparatus. Au nom de l'amour sacré de la patrie, soumise à des traîtres, profiteurs et menteurs, liberté chérie peu à peu dépérie, nous glisse entre les doigts et se meurt en douceur. Dis-moi pourquoi sommes-nous prêts à nous battre contre nos bourreaux enfileurs de zéro. La France pays propice à la parano, ici on s'éclate entre aristocrates. Sonnez l'alarme citoyen, sortez-vous les doigts du fion. Quelle que soit la façon, réveillons la nation, que cette ère de parure nous serve de leçon. Sonnez l'alarme citoyen, sortez-vous les doigts du fion. Quelle que soit la façon, réveillons la nation, que cette ère de parure nous serve de leçon. Quelle que soit la façon, réveillons la nation, que cette ère de parure nous serve de leçon. Quelle que soit la façon, réveillons la nation, citoyens, que cette ère de parure nous serve de leçon. En entendant le public, je me suis dit, de bourreux. Et quoi faire la masseuse? Pourquoi ça? Laurent? Laurent c'est un chien. Il ressemble à un chien, j'avais il rigole. Ah! Quoi alors moi? Il arrive.
Elle a traîné les chiens. Oui, elle a traîné le chien qui a dit ah, je me trompe. Ada kok quelque part un échange aussi. Tu l'attends. La voiture. Merci Stéria.